Bonjour les amis. Le ronflement peut entraîner un mode de vie sédentaire. Les personnes qui ronflent fréquemment, même celles qui ne souffrent pas d'apnée du sommeil, peuvent être moins actives physiquement pendant la journée. Cela vient d'être démontré par une étude effectuée par Michael Grandner, directeur du programme de recherche sur le sommeil et la santé à la faculté de médecine de l'Université d'Arizona aux États-Unis. Ces résultats ont été présentés à SLEEP 2022, à la 36e réunion annuelle de l'association professionnelle Sleep Societies, le 6 juin 2022. Les personnes qui ronflent sont également susceptibles de souffrir d'apnée du sommeil. Nous avons constaté que le seul fait de ronfler peut avoir un impact sur la santé et le bien-être, a déclaré Michael Grandner. Le ronflement peut entraîner plus de fatigue et moins d'énergie, ce qui peut avoir un impact surtout de l'humeur au stress en passant par, comme nous l'avons déjà vu, le niveau d'activité, a-t-il noté. Grandner et ses collègues ont évalué la relation entre la fréquence des ronflements et les minutes d'activité sédentaire en utilisant les données de 3 ans de l'enquête nationale sur la santé et la nutrition. L'étude a montré que les adultes qui ronflaient fréquemment, plus de 5 nuits par semaine, passaient environ 36 minutes de plus par jour en activité sédentaire par rapport aux autres qui déclaraient ne jamais ronfler. En outre, les personnes qui présentaient un risque accru d'apnée du sommeil passaient environ 54 minutes de plus par jour à être sédentaires. Cette étude démontre clairement que les personnes qui ronflent et celles qui sont à risque d'apnée du sommeil sont plus sédentaires. Cela pourrait expliquer le cycle vicieux dont souffrent ces patients, dans la mesure où l'obésité peut conduire à l'apnée du sommeil et où l'apnée du sommeil peut conduire à une sédentarité accrue et à une prise de poids en raison du manque d'énergie et de la sensation de fatigue, a déclaré Malhotradu de Washington University Sleep Center de Saint-Louis, au Missouri. Il est important d'intervenir et de traiter le trouble du sommeil pour espérer rendre les gens plus actifs, a ajouté Malhotradu. J'ai voulu parler aujourd'hui juste d'un seul trouble du sommeil, à savoir le ronflement. On sait que beaucoup de personnes souffrent d'insomnie, d'hypersomnie, de parasomnie et de troubles de rythme circadien. Un jour, je réserverai une vidéo pour l'ensemble de ces troubles. Voilà ce que je voulais vous dire aujourd'hui. Si vous avez aimé, vous pouvez vous abonner en cliquant sur la clochette pour ne rater aucune autre vidéo. Flash Actu Santé vous remercie de votre attention et vous donne rendez-vous demain. Au revoir.